Kalau laki memang kada mambari, Bu ai, kalau laki memang kada mambari, ini jadi sebuah pertanyaan, kanapa sih laki ikam tuh kada benafsu lawan ikam? Itu harus dicek. Apa jangan-jangan laki ikam kana racun sangga? Jadi kada benafsu melihat bini. Kelihatannya muha bini kaya muha hantu. Bisa jadi, lalu kada benafsu, bisa jadi. Atau memang tipe laki pian itu lakian yang memang kada tapi bisa bedahulu. Harus bininya nang melurut bedahulu, hanyar inya mau. Kalau itu tuh masalahnya masalah di pian. Kalau pian memang melihat sikon laki pian, oh kebiasaannya nang kaya ini, ya bisa-bisa pian lah supaya nafkah batinnya terpenuhi. Nih ulun kada tapi handak umpat campur urusan nang kaya itu. Itu urusan pian masing-masing kaya itu nah. Nah, itu. Laki kada bisa membari, ngalih am lah. Mun laki itu, Bu ai, beubah, laki beubah, nah itu mungkin ada nang lain. Nah, maulah hatinya tuh camuh. Kanapa kada banafsu lagi lawan bini? Mungkin laki itu sudah kanyang di lain. Bisa jua nintu. Tapi janganlah dulu bersangka jahat kaya itu, nah jangan. Bisa jadi. Nya mun urang hudah kanyang di lain tu, surungi nah ada, kada matok lagi. Nya kanyang sudah. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد، فقال المصنف حفظه الله تعالى ورعاه ونفعنا به وبعلومه وأسراره في الدنيا والأخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. Segala puji bagi Allah Ta'ala yang menjadikan kita beriman dan beramal soleh. Firman-Nya, إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البرية. Al-Bayyinah ayat 7. Dan salawat dan salam kepada Rasulillah yang nampak ia di dalam faraid dan sunan dan adab. Faraid itu artinya kafarduan, sunan artinya sunnah-sunnah, dan adab. Bersabda ia, "صلوا كما رأيتموني أصلي." Rawahul Baihaqi. Sembahyanglah kalian sebagaimana kalian melihat aku sembahyang. Itu kalau diartikan itu tadi. Salawat dan salam pula kepada keluarganya dan sahabatnya dan orang-orang yang menjalani akan jalan mereka, yakni jalan ilmu dan ibadah. Berkata Al-Habib Qutbul Ulum Abdullah Al-Haddad radhiyallahu anh, "لا يصح الاقتداء إلا بالعلماء العاملين." Tidak sah pengikutan seseorang melainkan dengan ulama-ulama yang mengamalkan akan ilmunya. Nah, itu kalimat, kata-kata muqaddimah dari beliau yang mengarang kitab. Jadi kitab ini diberi judul Risalah Al-Huquq wal Amanat Bainal Haqqi wal Ibad, sebuah buku kecil yang membicarakan tentang hak-hak dan amanat-amanat, baik itu hak yang berkaitan dengan Allah maupun hak yang berkaitan dengan makhluk. Jadi dalam buku ini kaina akan dibahas bagaimana hak Allah, hak Rasulullah, hak orang tua, hak guru, hak tetangga, hak kawan, hak binatang, bahkan ada kaina. Nah, jadi lengkap pembahasannya di sini karena kita ini hidup sebagai makhluk sosial. Arti makhluk sosial tuh kada kawa hidup sorangan. Nah, maka karena kita hidup nih lawan urang, maka berarti ada aturan. Ada aturan. Nah, di sini kena dibahas oleh beliau aturan kita hidup. Ni aturan lawan bini, ni aturan lawan anak, ni aturan lawan laki, ni semuaan ada di sini. Komplit. kitab ini. Nah, makanya ulun memilihkan kitab ini, sekira-kira kita hidup di akhir zaman ini termasuk orang-orang nang bujur-bujur beradab. Nah, karena kehidupan di zaman sekarang ya mau kada mau, kada dipungkiri lagi tah. Artinya adab ini hampir-hampir hilang di alam semesta ini sudah. Ada, memang ada, cuman dikit. Kebanyakannya kurang ajar, kada beadab lagi kan. Nah, oleh karenanya di sini kita akan diajari oleh beliau bagaimana menunaikan hak Tuhan, hak manusia, dan lain-lain sebagainya. Kitabnya tadi hanya berjumlah 100 buting. Jadi kalaunya yang belum dapat, barilaan. Nah, kaina baasa ai pulang. Ya, baasa. Ya, mungkin pertemuan kita nih apa sekali lagi ya? Mun kada salah sekali aja lagi sako. Bulan kaina, mun kada salah atau Sya'ban lah. Mun nang pasti bulan kaina dulu sekali. Sya'ban tuh sako bisa liburan sudah. Bisa libur di mana-mana. Ulun sudah libur bulan Sya'ban. Tawakuf menjelang Ramadan. Jadi mungkin sekali pertemuan bulan kaina lagi. Terus kita baca. Ini Arab Malayu aja lah, nyaman ja pian menjaga. Nang kada sakulah pondok gin kawa ai mahahayatau. Nya Arab Malayu tuh huruf kawinannya haja dicari. Bila kawinannya alif, berarti barisnya di atas toh. Bila kawinannya huruf ya, berarti huruf kasrah toh. Bila kawinannya waw, dhammah toh bacaannya. Nyaman aja, tinggal pulang menyesuaikan kata-kata nang sebelum dan sesudahnya. Kaf, mim, ba, ain, titik tiga. Itu bisa dibaca kambang, bisa dibaca kumbang, bisa dibaca kambing. Tergantung mana kalimat sebelum dan sesudahnya. Ya, kayak itu ai, Arab Malayu tuh kayak itu aja. Cuma bahasanya ini sudah bahasa Indonesia, tapi tulisannya Arab Malayu. Lain kayak bahasa Datu Kalampayan dalam Sabilal tuh, tuh banyak ngalih-ngalih itu. Tuh asli tulen bahasa Malayu. Nah, sehingga Sabilal itu memerlukan kamus. Biasanya ada kata-kata yang muskil, ada ini kamusnya, kayak itu. Nah, kalau ini kada perlu kamus, nyaman aja. Manakala langit dan bumi serta gunung-gunung enggan memikul amanah dari Allah Ta'ala, dan ternyata manusia yang memikulnya. Dulu kan amanah itu handak diunjuki Tuhan lawan gunung. Tapi gunung menolak. Dah hakun ulun ya Allah ai. Sakali diunjuk wan manusia, hakun. Manusia ni manarima, gunung haja manulak. Barat ja gunung amanah tu. Nusia hakun narima amanah nih. Maka jelaslah manusia ada beban dan kewajiban yang berat sebagai khalifah di bumi. Karena kita ni menerima amanat dari Allah, maka sudah barang tentu ada beban, ada kewajiban nang barat nang diunjuk lawan kita sebagai khalifah ada di muka bumi. Seperti jadi hamba Allah, itu amanah dari Allah tuh. Kita hakun menerima bahwa kita ni jadi hamba dan jadi umat Rasulullah, atau menjadi suami, atau menjadi, dan ayah dinto, atau pemimpin masyarakat. Nah, itu bentuk-bentuk amanah. Kita ni bisa diamanahkan jadi hamba Allah, jadi umat Rasulullah. Kena bila sudah babini jadi laki, binian bila sudah balaki jadi bini, bila sudah baanak jadi kuitan, jadi pemimpin. Banyak amanah nang kita tanggung. Makanya manusia ini menanggung beban yang sangat berat. Amun kada balajar ilmunya, mungkin bisa jadi kita ni tasalah tarus dalam menjalankan atau menerima amanah dari Allah Ta'ala itu. Sedangkan kita mendengar sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang perkataannya mesti benar. Perkataan Nabi itu pasti bujur. "Awwalu ma yurfa'u min hadzihil ummah al-haya'u wal amanah." Artinya, awal sifat mahmudah, mahmudah tuh yang sifat yang dipuji maksudnya. Yang diangkat dari ini umat adalah sifat malu dan amanah. Nah, tuh Nabi madahi dahulu dah. Amanah itu memang diunjuk wan manusia. Tapi mendekati kiamat, ternyata nang termasuk awal-awal diangkat Tuhan, dihilangkan Tuhan di muka bumi ini adalah amanah. Sehingga di akhir zaman ini banyak manusia-manusia yang khianat, manusia-manusia nang curang, culas, nakal, menyalahi amanah. Malu lawan amanah, ini dua macam nang dicabut Tuhan awal-awal. Mun malu tu nang paling banyak dicabut ya di bibinian. Sehingga bibinian kada tahu dimalu lagi. Rancak ulun maulangi sudah ini, di antara tugas Jibril turun ke muka bumi setelah wafatnya Nabi Muhammad, ia tidak membawa wahyu, tapi bacacabut. Apa nang dicabuti Jibril? Di antara nang 10 itu, kata Jibril, "Arfa'ul haya'a minan nisa." Aku mengangkat sifat malu daripada bibinian. Silahkan pian buktikan. Mana lebih pemalunya bibinian bahari ketimbang binian wahini? Kita kada maejek bibinian, kita kada menyambati bibinian, tapi fakta nang berbicara, realita nang berbicara bahwa bibinian wahini banyak kada tahu disupan. Malunya sudah dicabut oleh Allah. Urang lamun bapakaian baju yokensi, amun urang tahu disupan, itu andakannya di kalambu. Itu andakannya di hadapan laki. Ini kada lagi. Yokensi itu dipakai gasan live TikTok. Jadi yang menonton lalakian-lalakian hidung belang, empat melihat, kada dilihat sayangnya, dilihat dia berdosa, tapi ya ala kulli hal talihat jua. Kaya itu pang. Karena bibiniannya nang kada tahu disupan itu. Biniannya nang kada tahu disupan. Malah bila komenannya itu banyak, FYP lagi di beranda, komenannya memuji lawan inya. "Eh, manisnya pian, eh, bungasnya pian, ma ai siapa jua nah ampun bini ngini, wah hapuk banar barang nang kaya ini." Apa-apakah komenan tuh makin ganal hidungnya. Makin betambah tuh maulah macam-macam di TikTok tuh, betambah pulang, betambah pulang, betambah pulang uploadannya. Imbah dipuji urang. Padahal sorang tuh begawi dosa. Itu urang bahari supan. Wahini kada lagi. Rambut dihurai-hurai di medsos. Ilat dijulurakan. Ilat, lidah. Lain tajulur nang kaya anjing tuh kukurang tambah. Ini nang kahiga ngintu nah. Nah, nang ilat takahiga sini nah. Itu ilat urang marangsang. Nah, kaya itu ta. Lakian melihat, apa kada error barang? Hah? Nah, ini nih sudah tanda bahwa sifat malu tuh dicabut oleh Allah daripada bibinian. Yafsyu waz zina nang terjadi di akhir zaman, banyaknya zina terjadi di akhir zaman, siapa nang mamancing? Kebanyakannya biniannya. Biniannya nang memberi celah. Karena celah itu tabuka, akhirnya kesempatan kawa masuk. Coba kalau biniannya kada memberi celah, kada mau masuknya. Makanya salah satu ciri wanita solehah akhir zaman itu adalah judes dengan laki-laki nang kada mahram. Judes, biasa aja. Jangan terlalu welcome wan lalakian. Wahini kan kebanyakan welcome wan lalakian. Kenapa? Friendly. Oh, tahunya lah di friendly. Tong apa, kawan apa ngarannya ta? Ya, istilah bekawanan ai kita jar biasa, tapi kawan mesra. Nah, kawan tapi mesra jar, TTM, teman tapi mesra. Tuh kada bekawan ngarannya. Nah, itu. Ini akhir zaman. Nah, makanya akhir zaman ini apa ya? Mun kikiraan kada kawa maharit nang kaya itu tuh, lakasi ha kawin. Lakasi kawin. Masalahnya guru ai jar, handak kawin jujuran larang banar. Ini nang jadi masalah. Nah, maka dari itu ulun menyuarakan dari media sosial ini di An-Nazar Media live streaming. Jangan lupa tekan tombol lonceng untuk subscribe. Melewati channel YouTube An-Nazar ini, ulun menyuarakan kepada para wanita sekalian. Tolong, wahai para wanita, turunkan harga mahar. Mauk guru ni jar bibinian, kalambu larang guru ai, tilam larang. Ada am, maksudnya tu mun sudah bibinian tu wan lakiannya bahahandakan, jangan pang dihalangi oleh sebuah mahar yang tak terjangkau. Mun sudah cinta sama pada cinta, kawinakan ranai. Apa susahnya? Jangan handak baturuti nang haji ciut, aruhannya. Jangan handak baturuti nang buhan haji-haji nang batu bara tu, jangan. Saurang duitnya mana? Jangan batuturuti urang nang kaitu. Urang duitnya ada. Jangan nang handak artinya baparagah macam-macam, duitnya kadada. Kayapa? Sesuaikan keadaan, bergayalah sesuai kemampuan. Jangan gaya elit, ekonomi sulit. Nah, luput nintu. Nah, ini sifat malu nih banyak banar diangkat sudah wayah ini. Biniannya kada tahu disupan lagi. Mun lakian tu sebujurnya banyak nang panyupan, tapi diumpani. Diumpani, lakian ni ngaran iwak bapais babukaan. Apa kada marungkau? Kucing garung nih. Lain ai ngaran biniannya maumpani. Nah, itu. Jadi nang awal-awal jar Nabi diangkat dari umat ini, maksudnya mendekati kiamat, sifat malu lawan amanah. Sehingga di akhir zaman banyak urang kada tahu disupan, di akhir zaman banyak urang nang curang atau culas. Maka sukalah hati hamba menyusun satu risalah yang kecil yang mengandung amanah-amanah dan kewajiban terhadap Allah Ta'ala dan terhadap hamba-hambanya pula, supaya kita jangan berkata seperti perkataan orang kafir yang di dalam neraka. Wa yaqulul kafiru ya laitani kuntu turaba. An-Naba 40. Artinya, kecelakaan bagi kami, jadikan kami seperti tanah. Aku ni jar sidin jadi menyusun kitab ini supaya umat ini tambah tahu tentang kewajiban-kewajiban, tentang hak-hak nang harus ditunaikan. Tu jar sidin, jadi aku maulah kitab ni nih. Jangan sampai jar sidin keadaan kita ini kena nang kaya urang kafir, baucap, "Ya laitani kuntu turaba." Jakanya kami jadi tanah haja gin, nda usah jadi nusia. Kada lapah kaya ini manyandang siksa. Jangan, sekira-kira kita jangan baucap kaitu jar sidin. Sekira-kira kita ni hidup bujur-bujur menjalani kehidupan sasuai lawan apa nang dikahandaki oleh Allah Ta'ala. Dan hamba beri nama ini risalah Al-Huquq wal Amanat Bainal Haqqi wal Ibad. Semoga kita dan keluarga kita dapat mengamalkannya dengan ikhlas dan istiqamah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Amin, amin, amin. Itu mukaddimah sidin di awal. Kata sambutan sidin. Terus. Muqaddimatul kitab war risalah. Pembukaan kitab dan risalah. Allah Ta'ala telah menjelaskan segala kewajiban kepada Allah dan hamba-hambanya di dalam Al-Quran secara sempurna. Tentang kewajiban kita lawan Allah, lawan hamba-hamba Allah, itu lengkap hudah dalam Quran jar sidin. Firman-Nya, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'an wa bil walidaini ihsana wa bidzil qurba wal yatama wal masakini wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil janbi wabnis sabil wa ma malakat aimanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura." An-Nisa 36. Artinya, sembahlah Allah. Nah, ini kewajiban kita nih. Dan janganlah kamu mensekutukannya dengan apa jua pun. Itu tugas kita pertama. Kita berkewajiban menyambah Allah. Kada boleh mensyirikkan Allah dengan apapun. Tuhan kada boleh tadua. Mungkin secara zahir kita-kita orang Islam ini kada mungkin madahkan Tuhan itu dua. Pasti bila orang manakuni, Tuhan ikam berapa? Satu. Siapa namanya? Allah. Itu di muntung. Tapi pada kenyataannya, berapa banyak urang nang muntungnya bapadah bisi Tuhan Allah, tapi dalam hatinya ada nang lebih dari Allah. Contohnya, bahasa kasarnya nih, batuhan lawan bos. Berapa banyak orang nang lebih takutan perintah bos ketimbang perintah Allah? Inya wani meninggal sembahyang, tapi kada wani membangkang lawan bosnya. Itu secara kada langsung ini orang kada baik hubungan lawan Allah berarti. Kecil-kecilan, ada tandingan untuk Allah. Harusnya Allah tuh kada boleh ditandingi oleh siapapun. Kalau kita bisi hati nang takutan, takutanlah bujur-bujur lawan Allah. Lawan siapapun kita kada takutan, melebihi takutannya kita lawan Allah, kadada. Tapi pada prakteknya banyak orang nang takutan lawan bos. Bos menyuruh apa aja, langsung cagat, langsung berdiri, langsung menggawi. Kada wani membangkang lawan bos, takutan dipecat. Tapi lawan Allah, adzan sudah berkumandang, kena gin, kena gin, kena gin. Ah, ngantuk nah, guring dulu nah. Guring ai. Bangun, habis waktu sembahyang. Kenapa maka wani yo? Karena bahasa kebatinan inya, Allah kada memacat jua lawan aku aja. Nah, berarti kan dalam hati itu ada nang lebih besar daripada Allah. Itu lawan bos. Ada bibinian yang bahasa kasarnya menuhankan lakinya. Bahasa kasarnya pang lah, kadada pang menyembah laki itu, cuma bahasa kasar. Ma, saat lakinya kadada, saat lakinya mati, bahamuk-hamuk, maraung-raung, marabit-rabit baju. Kaya apa aku makan? Suap saurang. Bapa bangalih makan. Kaya apa aku hidup, kaya apa aku kaini, biasanya lakiku maongkosi ini, lakiku kadada lagi, kaya apa aku? Kadada batuhan kah? Banyak tuh nang kaya itu tak? Tinggalakan biniannya, kawin ka lain. Mahamuk. Sampai-sampai artinya dalam hatinya nih, kanapa Allah nih kada ngawinakan aku lawan inya? Kaya-kayanya Allah Ta'ala nih kada bapihak lalu lawan aku. Kanapa maka maniwas nang kaya itu? Ini hal-hal nang kada baik nih, nih. Apalagi ujung-ujungnya kena mensekutukan Allah. Gara-gara biniannya kawin ka lain, akhirnya kena menghalalkan segala macam cara. Nang kaya apa caranya biniannya itu ampihan wan lakiannya. Nah, ya nang anu tak, anu apa ngarannya, si Mayanya nih kawin lawan Andi. Asalnya kan Mahya nih handak kawin lawan lakiannya nang tadahulu, si Duma ngarannya. Mahya tuh handak lawan Duma. Bajanjian, jar Duma mau hakun 3 tahun mahadang, jar Mahya kada, kalawasan 3 tahun. Ulun bila Abuya lawan Umi manyatujui, ulun tarima siapapun lakiannya. Pas Andi badatang, dites oleh Abuya baca Fatihah. Kawa ditarima Abuya, dikawinakan ai Andi lan Mahya. Pas ijab kabul, hujan sing darasan kaya ngini tadi nah. Balawan patir-patirnya, baangin. Tu jar urang buhannya ai, pertanda ja. Bila rahatan ijab kabul bapatir, itu tanda-tanda menghadapi ujian sangat berat dalam perkawinan. Ujar jua. Ujar jua. Kawin ai Mahya wan Andi ne. Mo, si Duma kada tarima. Sakalinya diapai Duma, diaaurnya rumah tangganya si Mahya lawan si Andi. Nah, ya nang dipasanginya napa? Racun sangga. Itu racun pemisah rumah tangga. Sudah tayang di bioskop terdekat Anda. Sudah tayang di bioskop nintu. Ha, sampai awaknya Andi gatalan, Sampai muntah darah, sampai bagaru-garu, bisa manggantal-gantal, manyisil-nyisil awak bila tadapat benda tajam. Kana racun sangga. Han, sampai nang tatamba macam-macam ai, sampai paampihannya kena diminumi daun sangga. Nah, inya pasti panyakit tu ada tatambanya barataan, likulli da'in dawaun. Satiap panyakit ada ubatnya, illal haram, kecuali panyakit tuha, dada tatambanya. Bila tuha, tatap ai tuha. Mau pang baanum. Kada mau pang, artinya umur sudah 40, bapadah 17 lah. Mau tatap ai tuha. Biar muha anum awet muda ja, tatap ada nang takarucut. Kada kawa dipungkiri. Di luar boleh kancang, tapi di dalam kada kawa didustai. Nah, kada kawa, kada kawa. Itu ada penurunan, kada kawa. Kanyamanan anum batatarusan. Supaya sadar bahwa jadi hamba tu lah lamah ngarannya, supaya jangan sombong. Nah, nintu tak. Berarti duma tu napa? Mensarikatkan Allah. Baapa si duma bajanji lawan jin kafir, lawan setan nang manunggangi minyak racun sangga tadi, dasar mahancurakan rumah tangga urang. Berarti si duma tu mensyarikatkan Allah ngarannya. Itu kisah nyata pang, terjadi di Kalimantan. Entahlah Kalimantan mana. Pokoknya di Kalimantan, entahlah duma tu urang mana, kada tahu jua. Pokoknya jarnya sampai hari ini dumanya kada tatamu. Si Andi lawan si Mahya tu sampai sarak jua ya ujung-ujungnya. Baanak ya, tapi sarak jua kaya itu nah. Rami filmnya kam. Aku hanyar semalam nonton. Kena Januari insya Allah film Kuyang tayang pulang insya Allah. Pemainnya orang kita jua. Ya Allah. Jadi sembahlah Allah dan janganlah kamu mensekutukannya dengan apa jua pun. Dan berbuat baiklah kamu kepada kedua orang tua. Nah, ini masuk kepada manusia nih. Lawan kuitan nih, berbuat baik. Karena di belakang sana dijelaskan panjang lebar tentang kewajiban kepada orang tua seperti apa. Kada kawa pang kita lawan kuitan tu handak jahat. Siapa nang sabab adanya kita di alam ngini mun kada mama abah kita? Adalah mencungol langsung ka alam nih. Deh, guru aja anu Timun Mas. Itu legenda. Timun Mas dibalah mentimun, ada kakanak. Mana ada di Palangka ni nang kaya itu? Nang kada ada pang. Barataan ada abah, ada uma, pasti sudah itu. Maka ketika kita bisi abah, bisi uma, kewajiban kita berbakti lawan sidin. Salah satu penyebab orang itu hidup kada nyaman, ujar Habib Sa'ad Al-Aidrus, beliau menyebut, "Min asbabil faqri tarkud du'a lil walidain." Di antara penyebab orang itu pakir, kada mau beduit, panyialan hidupnya, tarkud du'a lil walidain, meninggalkan doa bagi kedua orang tua. Jadi bila dalam keseharian kita kada bisa mendoakan kuitan, maka itu maulah hidup kada nyaman, kada panduitan, panyialan. Bahkan sampai ada yang mengatakan, kalau batinmu merasa tidak tenang, hatimu merasa tidak nyaman, segeralah perbaiki hubunganmu dengan kedua orang tuamu. Bisa loko kita hati rasa kada nyaman. Hati itu rasa galau, basangkalan di dalamnya, rasa kada nyaman, kadada ketenangan. Coba baiki kuitan. Nah, masih hidup, datangi mama abah. Datangi mama, datangi abah mun masih hidup kedua-duanya atau salah satu dari keduanya. Insya Allah itu akan jadi obat penenang hati kita. Jangan hati kada tenang bawa maubat. Habis Zenith dua kaping. Luput nang itu. Supaya hanyut guru ai jar. Kana barangnya berarti. Supaya hanyut jar. Nah, itu luput nang itu tuh. Obatnya tuh mama abah kita. Ketenangan itu ada saat kita dekat dengan mama abah kita. Sebagai anak, jangan sampai kita tapahual lawan kuitan kita. Jadi menurut survei, 80% lalakian itu wani lawan kuitan imbah inya baisi bini. Lagi bujang, taat, paasian wan kuitan. Pas sudah kawin, mulai dah wani durhaka wan kuitan. Apalagi tangkurannya rasuk wan bininya. Nyam bini wani lawan laki, nya laki kada wani wan bini. Nah, ini camuh dah nih. Bila nang kaini pambukuannya pasti wan kuitan tapahual. Handak mambari kuitan duit haja bakalahi dulu wan bini. Makanya bini pamalar. Tahu pada bini pamalar, duit diluruk ka bini barataan. Tu saurang nang kada pintar ngarannya. Urang tahu pada bini pamalar, ATM-nya ngalih kaluar, disimpan-simpan sapalih. Dilalayawakan duit tu. Ulihan sahari 100, unjuk wan bini 60, 40 simpani, kaitu urang. Jadi bila handak mambari kuitan, kada parlu lagi nang bapadah-padah wan bini. Duit nang ada tu diunjuk. Ini maambil wan inya kalahi dulu dua laki bini. Wah, camuh banar nitu. Iya, nyam bini kada pintar jua. Nang bacari laki saurang mamalarakan. Imbah itu pulang laki ini handak mambari kuitannya. Nang ikam kawini tu anak siapa? Laki saurang tu anak siapa? Banyak binian tu kada bapikir, mun umanya kadada, mana datangnya lakimu? Pikirakan binian ai. Nang tahu nang handak nang jadi panguasa. Banyak binian kaya itu, laki itu kayaknya inya nang menguasai, mamanya ada bulih lagi. Padahal lalakian itu dalam kekuasaan mamanya. Sampai mati kekuasaan mamanya. Tapi di sinilah kebijakan seorang laki-laki itu dituntut. Kaya apa inya bakti wan mama abahnya, kaya apa inya menyenangkan bininya, kaya itu dituntut bijak. Nah, ini kada, bini nang mahualani. Mun sudah babini ni jar, kada bulih lagi duit tu nang sing unjuk-unjuk wan kuitan. Kada jua hari-hari bari kuitan. Adalah hari-hari barii, kada jua lo kok. Ibarat hari-hari pun kada banyak jua lo kok. Banyak nang di tangan saurang kada masih. Nah, saurang amas linding-lindingan di tangan kaya tunjuk. Galang kaya tunjuk, gaya galang nang kaya tuh ibu jari batis, ganalnya di tangan. Kuitan adalah minta galang hari-hari? Kadada, saurang banyaknya lipak-lipakan galang di tangan. Masih pamalar lah hidup. Banyak banar binian kaya itu. Cuma di sini kadada pang. Di sana jauh, di sana jauh. Harusnya bibinian tuh bapikir, eh alhamdulillah lakiku baduit, ni lakiku ni inya baduit barakat inya bakti wan kuitannya. Aku ni napa ada, aku doakan wara ai, kuitannya nang utamanya. No, tu binian nang sadar diri ngarannya. Dan ini kada batapak dada. Jaka kada muhaku ni nang mandoakan, bangkrut situ. Kan kada pintar lalu nah kaya itu tuh. Luput, luput, tangkurannya luput. Nah, makanya handak kawin tuh mangaji dulu. Handak kawin tuh belajar kaya apa ilmu berumah tangga. Jangan bapuku awak ganal kawin. Capat jar. Nah, maksud ulun tuh capat-capat kawin beilmu jua kaya itu nah. Bila handak capat kawin mangaji jua dintu. Paham lah ikam jar. Ah, dintu tuh. Ya Allah ya Rasulullah. Nah, kuitan ni kunci sudah, kunci sukses kita. Bila kuitan tuh mengatakan, aku ridho nak ai wan ikam, beh, kamana aja kita hidup pasti nyaman. Mana kah badiam, nyaman. Apalagi guru pulang tambahannya, aku ridho ja guru lawan ikam, bah, biar di kutub utara badiam, bahagia. Karena mengantongi restu dua orang ini. Kuitan lawan paguruan, bah, selesai dah. Nyaman dah hidup, di mana aja badiam nyaman. Tapi mun restu kuitan kada didapat, kamana haja mengundi nasib, tatap ai nasib-nasiban. Karena kuitan di belakangi tarus. Jangan sampai kita kaya itulah. Apalagi mama tuh, mama tuh pirasatnya kuat lo. Antara anak lawan mama itu biasanya mama tuh pirasatnya kuat ke anak. Karena hubungan mama dengan anak tuh lebih dekat. Mengandung mama, nang melahirkan mama, anak banyak lawan mama ketimbang wan abahnya. Maka mama itu biasanya pirasatnya kuat banar. Aku kada nyaman nah hati, jar mama lawan anakku. Mudahan inya salamat. Kaya itu tuh. Aku kada nyaman nah hati, napa yo anakku nih jar. Langsung ja menelpon tuh. Ikam di mana? Lagi maapa? Lawan siapa? Hati-hatilah di jalan. Mudahan ikam salamat ini. Kuitan tuh pirasatnya kuat. Nah, makanya jangan sampai kita itu maulah hati kuitan kecewa. Jangankan nang kaya kita, Alqamah haja handak mati, parak dah. Parak dah jingkar mati kada baik. Untung mamanya masih hidup. Alqamah itu kan sahabat Nabi. Saban hari umpat bajamaah lawan Nabi. Kita suah lah bajamaah wan Nabi? Kalah dah kita. Alqamah tuh sahabat Nabi, matanya melihat Nabi. Bajamaah ada di balakang Nabi, umpat balajaran di majelis Nabi. Coba bayangkan, alim, ahli ibadah Alqamah. Pas handak mati, karas ilat, kada kawa membaca la ilaha illallah. Karas banar lidahnya, kada kawa membaca la ilaha illallah. Hilang-hilang suaranya aja di live streaming. Napa? Sinyal kah? Aku nih ada tarus laporannya nah. Biniku nge-WA. Hilang suaranya aja. Kada dengar suara pian yang aja. Nah. Makanya menyimak juga. Allahu Akbar. Kada kawa pang handak balalayau ceramah. Patroli. Suaranya hilang-hilang jar. Mana kisahnya tadi? Alqamah nih. Pas handak mati, karas ilatnya. Kada kawa membaca la ilaha illallah. Maka kan kuncinya orang husnul khatimah ini paling utama membaca la ilaha illallah. Tuhan itu sadang da pamurahnya lawan kita. La ilaha illallah itu tidak memerlukan mulut bakarimut, kada parlu. Orang baca la ilaha illallah tu lidah nang bagarak, muntung badiam. Haratnya Tuhan memilihkan kalimatnya. La ilaha illallah. Kada perlu muntung bagarak, ilat aja nang bagarak. Karena orang handak mati itu bibir kada bagarak lagi. Allah, kadada muntung bagarak. Jakanya patokannya man kana akhiru kalamihi subhanallah, banyak nang kada kawa nyambat sub, batutup muntung. Busia harahatan sub. Sub wara. Nah, makanya kalimatnya alhamdulillah kada jua, Allahu Akbar kada jua. Tapi la ilaha illallah. Pas handak mati Alqamah, ditalkinakan sahabat eh. La ilaha illallah. Karas ilat, kada kawa manyahut, kada kawa nuruti. Handak ai baucap, tapi kada kawa. Apa nih jar sahabat, maka kaini. Akhirnya sahabat nih mengadu kepada Nabi. Wahai Rasulullah, itu sahabat pian, Alqamah, sakarat, kada kawa maucap la ilaha illallah. Tolong pang pian datangi. Tolong pian datangi. Loko pina bila pian nang manalkin mau maucap. Nabi nang datang manalkinakan di talinganya. La ilaha illallah. Karas ilat Alqamah kada kawa baucap. Ini jar Nabi pasti ada kesalahan. Adakah Alqamah baisi kuitan? Jar Nabi. Ada, jar buhannya. Mana kuitannya? Tuh, mengasingkan diri di ujung jalan sana. Karena ceritanya Alqamah itu lebih malawankan bini. Akhirnya mamanya sakit hati. Gara-gara malawanakan bini, mamanya sakit hati sampai mamanya keluar pada rumah Alqamah, pindah berumah di ujung jalan sana. Aku, jar mamanya, sampai kapan pun aku kada rela lawan Alqamah. Mamanya taucap kaya itu, makanya karas ilat. Kada kawa baucap la ilaha illallah. Jadi jar Nabi, ambili pang mamanya. Ambili mamanya. Supaya mamanya ni kawa maikhlasakan Alqamah. Diambili ai. Apakah mau mamanya datang? Kada. Jawaban mamanya, aku sudah talanjur sakit hati karena Alqamah lebih malawankan bininya katimbang mandangari aku. Aku kada rela. Bulik ai sahabat. Ya Rasulullah, mamanya Alqamah kada mau datang. Berarti jar Nabi, kaya ini ja dah kesimpulannya. Alqamah ni kita salu hama ni aja, kada pintar lalalu bahasa kita. Akhirnya mamanya datang. Jar Rasulullah, pian mamanya Alqamah kah? Inggih, Rasulullah. Ini anak pian ni sudah aku nang manalkin, tatap ai karas ilatnya. Karena inya ni kada dapat restu pian. Makanya karas ilatnya kada kawa membaca la ilaha illallah. Kesimpulan aku, jar Nabi, lebih baik inya dibakar di dunia daripada dibakar api neraka. Jangan, wahai Rasulullah, itu anak ulun. Jangan dibakar. Ulun ridho dengan Alqamah. Apapun kesalahan inya di masa lalu, ulun ridho. Mbah mamanya baucap, ulun ridho. Ditalkin Nabi, la ilaha illallah. Alqamah manyahut, la ilaha illallah. Mati. Untung mama masih ada. Husnul khotimah. Dimaapakan di ujung, di akhir hayatnya. Coba jaka mamanya kadada, kayapa am? Masuk neraka sako. Nah, karena ilatnya karas, kada kawa membaca la ilaha illallah. Wal iyadzu billahi min dzalik. Nah, maka dari itu, kuitan itu sayangi bujur-bujur. Itu keramat hidup-hidup. Jar Habib Abu Bakar Gresik, satu orang dari orang tua kamu, doanya lebih makbul dibanding 70 wali seperti aku, kata beliau. Abu Bakar Gresik itu kutub, pangkatnya kutub. Bahkan zaman itu beliau kutubul farad, satu-satunya kutub. 70 jar sidin kutub nang kaya aku. Nang kaya Habib Bakar Gresik tu kan pangkatnya tu sudah tinggi, kawa pulang menerima penitipan pangkat dari orang lain. Wali fulan handak mati, pangkatnya ni kada kawa belum diwariskan kepada keturunannya. Dititip dulu wan Habib Abu Bakar Gresik. Saking tingginya kawaliannya. 70 jar sidin nang kaya aku, saikung kuitanmu kawa menyamai doanya. Balalapah cari wali 70, kutub ha pulang. Kalapahan pian cari. Nah, ada tatamu kutub-kutuban. Lapah cari wali kutub. Tu di rumah kita baikung nang 70 doa wali kutub ada di rumah kita badiam. Kenapa kita kada hakun mengemis doa mama kita? Mengemis doa abah kita? Kunci kesuksesan kita ada di situ. Makanya bahkan orang ahli maksiat pun Allah menunda kemurkaannya kalau kuitannya masih ridho. Tapi ingatilah, ulun kada nyuruh pian bamaksiat. Loko ai gin aku guru ai ja imbah ni bazina. Tampulu mama ada, aku bakti ai wan mama, imbahnya aku bazina pulang. Kan bungul nang kaya ini nih. Maksudnya tuh, orang ni memang ahli maksiat, tetap murka Allah tuh diredam karena inya masih baik hubungan lawan kuitannya. Makanya pian pipikat bujur itu kuitan kita tuh. Ngalih banar mencari tatandingannya tuh, kadada tatandingannya. Istilah bahasa kasarnya nih, bahasa kasarnya ini bukan menyamai napa-napa. Wakil Tuhan ada di muka bumi, itu istilah kasarnya. Tuhan tuh kadada pang bawakil, cuma istilahnya. Karena ridho Allah tergantung wan ridho sidin. Murka Allah tergantung lawan murka sidin. Bila sidin ridho, Allah ridho. Bila sidin murka, Allah murka. Nah, makanya tuh kuncinya tuh ada di kuitan kita. Nah, kaina di pelajaran berikutnya ada beliau membahas panjang lebar tentang kuitan itu. Terus. Kemudian keluarga, berbuat baik lawan keluarga. Nah, orang wahini banyak tak keluarga rasa urang, urang rasa keluarga. Bilanya sugih, bakaluarga. Bilanya kada baduit, kada bakaluarga. Batuhuk nyuruh saruan kada mau datang. Nah, seorang kada baduit. Nah, sakali nang baduit nang basaruan. Uma ai, imbah sumbahyang subuh datang dah. Lakas sidin datang, aruhannya imbah isya. Ih, imbah sumbahyang subuh datang dah, baduit pang. Kaluarga ni baduit. Nah, bilanya baduit bakula, bila kada baduit kada bakula. Banyak orang wahini kaya itu tak. Itu ngarannya lawan kaluarga kada baik. Lawan kaluarga kada baik. Badangsanakan bakalahi. Sapupu sakali kada barawaan. Kan aneh ni nih. Itu masih karabat seorang, kaluarga seorang, kanapa gerang kada bataguran? Wan mamarina kada bataguran. Lawan nang paman-paman kada basapaan. Napa banar malihat nang kene? Ya kaluarga rasa urang tadi. Urang rasa kaluarga. Nah, banyak tuh urang nang baik lawan kita, rasa kaluarga, padahal dada bakula lalu. Bakula di Datu Adam banar. Di Nabi Adam tasampuknya. Jadi harus berbuat baik dengan keluarga. Jangan keluarga nang mahaharu lawan saurang, lawan keluarga nang lain tah. Orang bila melihat keluarga tuh bahagia, umpat bahagia. Bila malihat kaluarga rumah hanyar, mobil bagus, himung, ini kada. Malihat dangsanak batutukar nang bagus-bagus, disambati. Saku ja bagaduh tuyul. Orang batutukar haja gawian. Ini hanyar ja baganti mobil jar. Tu rumah hanyar pulang jar. Mana-mana ngukut duit. Urang nang bamatialah mencari duit. Ngerti lah matialah. Bahasa kaluar kaya itu tak. Batumin mencari duit kada dapat-dapat jar. Matialah mencari duit jar kada dapat-dapat, inya macam-macam ditukar. Bagaduh tuyul loko. Saku ka gunung anu situ jar, tulak jar. Gunung Kawi. Nah. Saku mangaji sugih ja di situ jar, kamana-mana ka muntung. Layau sambatan. Padahal aturannya kaluarga sugih umpat himung, loko kena dibawanya awak bamobil. Kan kaya itu. Saurang jua nang bisi mobil jangan pamalar. Ni banyak kaluarga sakit parut, handak baranak kada hakun minjami mobil. Baapa jar, bapakai mobilku, kena habis nang ciri hibak di mobilku baandak. Ciri, tahu lah ciri, lain buah ciri nang di wadai itu lain. Ciri itu nang pacah tutuban. Nah, kaluar ciri, handak pacah tutuban tah. Habiskan aja tutuban aja tahambur di mobilku jar. Kada papa, membawa urang baranak tu bagus. Mobil tu. Tahu pada urang kasukaran kada hakun manulungi. Telepon situ ambulan jar. Ada ai nomor ambulan. Tuhuk mahidupi kada mau hidup ambulannya. Napa nukar mobil nang kada kisah eh. Jar urang berapa harga ambulan? 10 juta satangah jar. Mbah, sakali mahidupi mati. 10 meter bajalan mati. Katiadaan nang kaya itu. Ini orang-orang sugih nih, handak nyumbang ambulan, jangan manukarakan motor butut, tukarakan Alphard ranai. Nah, tahan nyaman jua urang garing barabah. Kan kaya itu. Nang pagun jua mambari kaya itu nah. Nah, kemudian anak-anak yatim, berbuat baik nih lawan anak-anak yatim nang mati kuitannya lah. Anak yatim tu artinya umurnya balum balik, kuitannya mati, salah satu atau kedua-duanya, yatim piatu ngarannya. Bila sudah lewat pada umur balik, tu lain anak yatim. Kada masuk lagi anak yatim tu, tuha yatim ngarannya. Aku guru haji yatim jua jar. Haji Bain ni yatim. Baabah kadada, sidin han, bauma kadada, yatim piatu. Tapi umur kaya Haji Bain apa? Maulah dipadahkan anak yatim. Mau lagi timbul 10 Muharram menyantuni anak yatim jar. Kabanyakan nang dipusuti kapalanya. Anak yatim tu umurnya belum balik. Lalu kuitannya mati nih, meninggalakan nintu tak. Nah, lapah pian baharagu anak yatim tu lapah banar tak. Bibinian nih lah ditinggal mati oleh lakinya. Batinggal anak yatim. Lalu si bibini ni sebujurnya bungas. Kalau inya handak kawin, 10 lakian sanggup maantri. Handak lawan inya nih. Tapi inya rela mempertaruhkan kada kawin lagi demi mangganalakan anak yatim. Itu ada dalam kitab Uqudul Lujain. Padilatnya napa yo? Janda nang bungas kada kawin lagi demi maharagu anak yatim. Itu padilatnya di hari kiamat kaina, inya nih masuk surga bagagagagas. Bagagas. Inya kan nabi badahulu masuk surga tu. Tapi kaya-kayanya ada bibinian handak manyilip nabi. Mudil handak manyilip nabi, nah, manggasak. Lakasi nah, ulun handak babuat dah ka surga jar. Kaya kada sabar masuk surga. Ternyata bibinian itu amalannya, imbah inya ditinggal mati lakinya, inya kada kawin lagi. Padahal kalau inya handak kawin, 10 lakian maantri, kawa aja. Sapa milih inya, nah, aku handak wan ngini janya. Pasti urang handak karena saking bungasnya. Tapi inya kada kawin demi mangganalkan anak yatim. Kaya itu padilatnya. Nah, makanya banyak aja kita melihat bibinian nang mati laki itu kada handak kawin. Nang mati laki, inya kada handak kawin dengan alasan mangganalakan anak yatim nini nah. Itu padilatnya ganal banar. Kena mau anak tu sudah ganal, kawin ha. Ganal dah anak. Bujang dah anak situ, kawin ha. Nah, itu biasanya nang mati-mati laki itu jarang mau kawin baasa. Jarang. Nah, lain nang sarak, mun nang sarak tu banyak nang gatal. Imbahnya, kada barataan pang, sapalih aja pang. Sapalih. Apalagi bibiniannya badahulu manggugat-gugat sarak, manggugat-gugat cerai, bapak. Napa jua urang alasannya ikam sarak wan laki? Lakiku wahini kada baduit lagi jar. Bapa kaya kaitu. Adalah ukurannya bila laki baduit disayang, bila laki kada baduit dibuka sidang, kaitu lah. Ah, lapah binian kaitu. Makanya buhannya ai, binian itu patut diuji kesetiaannya. Bagaimana cara mentes kesetiaan bibinian? Tes kita pura-pura kada baduit. Apakah inya tetap sayang dengan kita ataukah justru inya membelakangi kita? Kalau saat kita kaya, ia berani menampakkan kasih sayangnya, tapi saat kita tidak punya, ia sudah mulai berani membelakangi kita. Itu berarti perempuan itu perempuan tidak setia dan tidak patut untuk dijadikan pendamping hidup kita. Semangat cari yang lain. Hei, jangan anu buhannya, napa pang ikam. Tahu biniannya kada satia, duit haja ukurannya, bapak pemakan duit situ. Bila lakiannya baduit sayang banar, mau sayang, sayang wan pian, sayang, sayang, sayang. Rahatan baduit. Bila sudah kada baduit, muyak nah, jauh. Najis, oh, parak ikam. Wuih. Agak banar muha, ha. Nyaman banar itu dikuracak di muha. Ada lah binian kaya itu ya? Ada lah? Ada. Ada, pian banar ai, ada suah tatamu. Mahakun ha mancarii, banyak banar nang kaya itu ta. Patokannya duit, duit, duit patokannya. Bila baduit, ya, bila kada baduit, parai dah. Mbah, guru ni ja bapandir kaya itu. Hidup tu parlu duit kada? Eh, tahu ai. Parlu duit, tapi Anda perlu sadar, rumah tangga tu kada selamanya bahagia. Rahatan kawin, mungkin laki ikam baduit. Mungkin setahun 2 tahun laki ikam kena PHK. Dipecat. Kaya apa reaksi ikam? Tetap setia kah atau ikam berubah jadi bini? Kan kaya itu. Itu ujian sebenarnya. Amunnya orang nang besamaan bujur-bujur mawaddah, saling memperhatikan, saling mencintai, nang dikahandaki itu ketenangan, nang dikahandaki itu basayang-sayangan, pasti saling mendukung. Laki terjatuh, bini membangunakan. Kaitu. Laki pina lamah, bini mangarasakan. Kaitu urang. Ya lo, ada kerja sama. Ini kada, baya laki terjatuh, bini malincai. Itu ngarannya sudah jatuh tertimpa tangga. Sakit, udah tadadar tagulung. Wah, didadar gulung ngarannya. Harusnya ja laki mau aku ni sakit hati, bini dong nang mahibur. Ini kada, laki sakit hati, bini malincai. Kemana lagi tempat laki mencurahkan isi hatinya? Kan istri itu tempat curahan suami. Hati suami itu hendak dicurahkan lawan bini. Karena bini kada hakon jadi tempat curahan laki, ya akhirnya laki curahannya ka jablay. Kaya itu kan camuh jadinya, camuh. Ya mending lah, mending lah mun curhatnya wan tuan guru, busiah ta ka jablay curhatnya kaya apa? Maka jablay bisa banar mamandiri pulang nah, camuh ta. Nah, makanya bila handak berumah tangga tu niat bujur-bujur. Bujur-bujur kaitu nah, mau menerima kekurangan, mau menerima kelebihan. Jangan handak tahu labihnya haja. Handak tahu bahagianya, pokoknya aku kada mau tahu ja, aku ni handak bahagianya haja, nang sakitnya kada bulih. Bilanya sakit situ, pisahan kita. Mah, katiadaan kaitu. Agim bini nang kaitu. Agim kawan. Deh. Kemudian berbuat baik dengan orang-orang miskin pulang. Wan orang miskin tuh jangan disasambati, hati-hati lah, nyambati orang miskin bisa menjangkit. Iya, jar si miskin ngini, hati-hati, saurang bisa kena takana. Nya nang kada mau jangkit tuh nyambati orang sugih. Tuh kada mau jangkit. Pian jakanya mau nyambati orang sugih, umpat sugih. Aku hari-hari nyambati Haji Isam. Sambati tu pang, cuman kada mau jangkit pang. Betuhuk nyambati, tatap kada mau. Tapi orang miskin sambati ha. Sambati ha orang miskin, kada lawas. Kada lawas, tarasai jua ta. Tarasai jua miskin kaya inya. Nah, makanya berbuat baik lah orang-orang miskin. Kemudian jiran yang dekat dan jiran yang jauh. Tetangga dekat, tetangga jauh. Kemudian kawal yang dekat. Kawal tu kawan. Sekita kawan yang dekat. Ibnu sabil, anak jalan. Ibnu sabil tu napa? Orang yang sedang di perantauan atau di perjalanan. Dan hamba sahayamu, budak nih, jaka ada bisi budak tah. Wahini dada lagi lah. Nah, tamasuk kaya pembantu tu lah, harus babuat baik kita wan pembantu. Jangan semena-mena wan pembantu. Mbah, wan pembantu nyaman banar. Salah satu bentuk semena-mena lawan pembantu itu menyuruh pembantu batatapas suatu tapasan nang kada wajar. Contoh, minta maaf lah, cawat imbah kana haid. Binian nih kana haid, cawat bedarah, suruh pembantu napas. Itu keterlaluan. Jangan. Bapa, mun pembantu handak jahat, tahu tu muha. Aku ja pembantu muar sudah nang kaya ini nih, kusantit ranai ini nih. Darah haid tu mun urang manggawi, pian kana hantunya tu bari takutan dintu. Pian suah lah nonton film Sijjin nang dahulu tuh, di bioskop dahulu, film Sijjin. Nah, itu darah haid digawinya. Nah, apa bahantu rumah dapatnya darah haid tu digawi urang. Tawanya nih. Napa kah? Oh ya, apa Guru Yanur ni jaka bioskop jar. Aku tuh sawat tarus ai. Ya, ini menyoroti perkembangan zaman nah, menyoroti tunggal dikitan. Oh, patut nene empat. Ya, urang kada pinandu jua rajin. Sapalih minandu, palih kada. Bisa ya lih guru nonton ja. Jaku ikam mangira aku ni malaikat kah? Aku ni manusia, jar ulun manu ene. Aku parlu hiburan jurang. Mau pang kitab haja diitihi nang kene. Mauk jua kapala. Handak jua refreshing. Allah. Tu ulun pang lah ka bioskop mau ai, mun Guru Sakumpul bahari kada kawa. Abah Guru Sakumpul bahari baya handak nonton bioskop. Ari ini nih handak nonton, tulak di pintu gerbang, runtuh bioskopnya. Nah, itu guru dijaga karena beliau apa namanya mahfuz, dijaga jangan sampai uumpatan dengan sesuatu yang kayak-kayaknya tuh sia-sia kan, kayak-kayaknya. Mun kaya kita ni napa pang? Nah, karena kada wali pang. Sawat tarus ai. Sesungguhnya Allah tiada senang kepada orang-orang yang sombong lagi membanggakan diri. Nah, ayat itu tuh awal perwakilan daripada kewajiban kita kepada Allah dan kepada hamba-hamba Allah. Nah, hingga di situ ai dulu kita hingga nih ya. Karena kita sambung bulan yang akan datang sekaligus mungkin Isra Mi'raj dan haul Abah Guru, insyaallah. Mungkin situ ai dulu lah, insyaallah bulan akan datang Januari tanggal 12. 12 Januari. Ada pertanyaan, Ji? Ada tulisan? Kenapa? Kemarin ada tulisan. Ada, ada. Ada surung. Kada ada ampihan. Ini bisa babanyak badudi pertanyaan nih rajin. Syuting, syutingnya nah. Oh, la ilaha illallah. Uma, ma, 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 ma. Oh, yumai. Nah, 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 nah. Uma, banyaknya. Kaya jawab ujian ya aku ngene. Apa hukum seorang istri yang meninggalkan suami di saat suami fakir dan bangkrut, tidak punya harta benda? Nah, ini binian yang camuh nih ya, ini nih. Kadada alasan, harta itu bukan jadi alasan untuk meninggalkan suami. Kenapa Anda hidup itu maunya cuma senangnya haja wan suami? Sedangkan berumah tangga itu kita dituntut senang sama senang, suka sama suka, sedih sama sedih, tanggung bersamaan. Amun handak nyaman sorangan, kada usah kawin, menyakiti hati urang. Nah, amun bini meninggalkan lakinya karena lakinya kada baduit lagi, itu termasuk bibinian nang kada baik di mata Allah. Pasti itu kada baik karena itu alasannya. Harusnya bantu laki itu untuk bangkit. Harusnya seperti itu. Tapi guru ai jar laki kada kawa pang menunaikan kewajiban inya gara-gara inya kada baduit. Nah, ini lakinya nang perlu sadar diri. Kan kaya itu, lakinya nang sadar diri. Ulun yang ai, mulai hari ini nah ulun Nukarakan baras kada kawa, nukarakan ini kada kawa. Ulun badusa lawan pian. Tapi ya ini hak pian. Kalaunya pian masih sanggup bertahan, ayo kita lanjutkan. Munnya pian kada sanggup, ulun apa boleh buat. Nah, misalnya biniannya, eh hai, aku kada sanggup lagi dah. Nah, mau kada mau tuh laki menceraiakan. Cuman purun lah. Purun lah pertanyaannya. Bini tuh handak sanangnya haja, purun lah. Harusnya kan dibantu. Bahari pang sapiring bedua hakun ha. Harusnya dibantu nang kaya itu tuh. Intinya nang dari pertanyaan ini, mun kasusnya bini meninggalkan laki lantaran laki kada baduit lagi, itu bini nang kada baik. Itu bini durhaka. Bagaimana cara menghadapi laki atau bini nang pamarah? Adakah amalannya supaya bisa lamah lembut penyayang? Nah, apa nini lah? Laki menghadapi bini nang panyarikan, senjatanya badiam. Diam aja. Bila tahu bini pian panyarikan, diam. Biarkan inya banyanyarik situ. Jangan dilawani. Bila dilawani, inya makin bamauk. Itu rumusnya, satu. Bila bini bisi laki nang panyarikan, sabar. Jangan jua dilawani. Pian malawani loko katulahan. Beranai, beranai. Kaya apa amalannya supaya lamah? Salah satunya, setiap tuntung sumbahyang, pian hadiahi Fatihah kepada roh laki pian. Ila hadrati roh, ila hadrati roh. Siapa ngaran laki pian? Sambat. Wa ila hadratin nabi. Al-Fatihah. Kaitu. Tiap tuntung sumbahyang. Niatakan apa? Supaya rohnya itu dibari makani lawan surah Fatihah. Supaya mau lamah. Ada jua nang mamadahi jar. Laki kah bini kah nang panyarikan? Baca Qul huwallah tiga kali, tapi satu napas. Sakali bahinak aja. Qul huwallahu ahad tuh sakali bahinak sampai tiga kali. Rahatan bini guring. Bila bini mahambuskan napasnya, hiut pakai muntung kita. Pas bini nang Tapi baca Qul huwallah dulu tiga kali. Hanyar hiut napas bini tu dibuat ke awak kita. Jadi sama dengannya membuat sukma bini kita ke wadah kita. Kaya itu jar. Kaya itu tah. Nah, supaya lamah jua tah. Sama amalan Ya Latif tu bibiniannya bagus toh. Dibaca biar sambil bemasak, maharu baras. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Supaya nang memakan itu lembut hatinya. Sambil manyanga iwak, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Kalacungan minyak, ya Latuf, ya Latuf. Latuf tangan. Ampih Latif jadi Latuf kawan. Ada camoh gitu. Nah, itu aja jawabannya. Bagaimana caranya menyembuhkan luka karena dikhianati? Oke. Memaafkan bisa, tapi sulit melupakan. Oh, maai. Adakah amalannya biar bisa ikhlas, umai? Susah pang nih, nah, tuh ampunnya, tuh nang bakuciak tuh ampunnya, tuh. Ampunnya pertanyaan itu tuh. Kayak apa caranya menyembuhkan luka karena dikhianati? Sebenarnya kalau kita hakun memahami rumus kehidupan, dunia ini bukan milik kita. Kanapa ikam maka sakit hati? Karena ikam marasa mamiliki. Coba ikam sadari, hidup tuh kaya tukang parkir. Mobil nang banyak lain ampun tukang parkir. Si tukang parkir tidak merasa memiliki, tapi merasa dititipi. Suatu saat titipan itu diambil, inya kada sakit hati karena merasa dititipi. Kenapa kita merasa sakit hati waktu orang lain meninggalkan kita, mengkhianati kita? Karena rasa-rasanya kita ini terlalu ingin memiliki. Ampunku inya to. Tu ampunku inya to. Pas inya mengkhianati, lalu luka, luka yang sangat mendalam di dalam dada. Sulit memang untuk disembuhkan. Memaafkan bisa, tapi kada kawa melupakan. Memang, karena otak kita tuh ada nang merekam. CCTV-nya kuat di otak kita nih. Kaina-kaina ingat lagi tak? Ingat lagi. Sama biniannya lakian tuh bisi sifat cemburu tuh. Cemburu di lalakian itu kadang-kadang saking bila inya talalu cinta lawan bininya, masa lalu bininya itu bisa menyebabkan inya cemburu. Apalagi tahu pada itu bakas bini urang. Kaingatan lawan mantannya tuh, oh, mandarandang dada. Kaitu pang, karena hati itu sudah merasa memiliki, lalu sakit. Jadi dimapa solusinya nih? Sakira-kira nyaman, kada basasakitan, cobalah kita belajar hidup jadi orang yang tidak merasa memiliki. Balajar, insya Allah kawa. Mun kada dibiasakan, seumuran kada pacang kawa eh. Kaitu eh jawabannya. Amalannya supaya kawa ikhlas, jangan merasa memiliki, ya am sudah. HP iPhone tuh, lain ampun pian, bilanya hilang, bedana ya. Lain ampun pian lo. Tapi bila pian merasa memiliki, HP iPhone hilang 3 hari 3 malam tuh jadi gerunum. Gerunum, gerunum. Itu pang dah. Makanya belajarlah, ayo kita belajar sama-sama. Ulun nang menjelaskan ini bukan berarti ulun pambisanya, tapi ulun belajar. Belajar sama-sama kita belajar. Guru batakon, apakah bibinian umpat ka kubur itu haram hukumnya? Dan apabila mati laki sampai 100 hari kada boleh keluar rumah, kada boleh bedandan, kada boleh batamuan laki-laki kecuali mahram. Bibinian nang mati laki itu ada iddah. Selama dalam masa iddah, binian itu kada boleh badandan, kada boleh jua keluar rumah kecuali darurat. Mun darurat, kada apa-apa eh. Darurat, tapi keluarnya itu pun tetap menjaga diri sebaik-baiknya. Jangan sampai keluar badandan, habang-habang gincu. Belum habis masa iddah. Ini kada 100 hari lah, ingatakan, kada 100 hari. Masa iddah orang mati laki itu 4 bulan 10 hari. Ingatakan, jangan imbahnya 100 kawin. Haram. Belum lagi, 4 bulan 10 hari. Kada nang 100 hari, labih pada 100. Bapiit di rumah, dipingit, kada boleh keluar. Diam. Situ pang. Batiktok kada boleh jua, ini live streaming di TikTok. Awak baidah, kada kawa. Pokoknya banyak binian nang kada lulus. Binian itu jangan umpat ka kubur. Jangan umpat ka kubur. Ya, walaupun misalnya ibarat umpat tuh jauh-jauh haja. Jauh-jauh haja. Jangan umpat ka kubur. Tunggalakan lalakian di kubur. Ini kadang-kadang bibinian pamaraknya wan liang lahat. Baapa jadi tukang sambut mayat nih kada fokus maanu mayat lagi, malihati nang bahinol di higa liang lahat nih pang dah. Nah, itu kan bawa fitnah ngarannya. Jangan, bajauh-jauh haja. Ulun ingat waktu almarhum salah satu paguruan kita meninggal di kampung. Sidin tu kuat hukum. Binian banyak hadir. Sidin bakuburnya di subarang sungai. Padahal binian tu kawa manyubarang, tapi di stop, jembatan tu dikandang. Binian kada boleh umpat nyubarang. Diam di subarang sungai. Subarang sana semuaannya lalakian. Binian kada boleh umpat. Seikung pun kada boleh baparak ka liang lahat. Kada boleh. Tu guru kita mencontohakan seperti itu. Jadi ibarat pun kita umpat bibinian nih, nang maksudnya nih keluarga nih umpat jauh-jauh haja, jauh-jauh. Jangan nang baparak-parak nih bakajal-kajal padang lalaki bapak. Nah, banyak banar takunannya. Guru, amun laki kada bisa mambari nafkah batin, dalam kurung kikuk-kikuk. Aku kada dustai nah, ini tulisannya nah, kikuk-kikuk. Ada, iya banar biniannya. Kaya apa sikap bini, kaya apa sikap bini, umur bini taanum pada laki pang. Sabujurnya bini tu kada jua talalu fokus ka situ malihat, kada jua talalu fokus ka situ malihat anak-anak ja terpenuhi kebutuhan sehari-hari dan sekolahnya sangat luar biasa bahagia. Ya, binian tu bahagia eh dengan kehidupannya. Cuma kadang-kadang ada waktunya libido binian tu naik. Handak jua kikok-kikok tadi tuh. Nah, handak jua, tapi laki kada mambari. Kaya apa nih, nih kisahnya lah, laki kada mambari nih, nih perlu dipecahkan misteri ini nih. Maka ari jam 11 sudah Banjar nah. Jam 10, nah, jam berapa ampihan ini? Ini bininya taanom, lakinya jar tatuha. Modelnya kaya itu tah. Bini ni handak kikuk-kikuk, tapi laki kada mambari. Nah, pertanyaannya, apakah laki nang kada mambari ataukah laki itu kada mampu? Kalau laki pian kada mampu, bawa dong berobat, diurut si utuh longornya, sakira mau cagat lagi. Kalau laki memang kada mambari, Bu ai, kalau laki memang kada mambari, ini jadi sebuah pertanyaan, kanapa sih laki ikam tuh kada benafsu lawan ikam? Itu harus dicek. Apa jangan-jangan laki ikam kana racun sangga? Jadi kada benafsu melihat bini. Kelihatannya muha bini kaya muha hantu. Bisa jadi, lalu kada benafsu, bisa jadi. Atau memang tipe laki pian itu lakian yang memang kada tapi bisa bedahulu. Harus bininya nang melurut bedahulu, hanyar inya mau. Kalau itu tuh masalahnya masalah di pian. Kalau pian memang melihat sikon laki pian, oh kebiasaannya nang kaya ini, ya bisa-bisa pian lah supaya nafkah batinnya terpenuhi. Nih ulun kada tapi handak umpat campur urusan nang kaya itu. Itu urusan pian masing-masing kaya itu nah. Nah, itu. Laki kada bisa membari, ngalih am lah. Mun laki itu, Bu ai, beubah, laki beubah, nah itu mungkin ada nang lain. Nah, maulah hatinya tuh camuh. Kanapa kada benafsu lagi lawan bini? Mungkin laki itu sudah kanyang di lain. Bisa jua nintu. Tapi janganlah dulu bersangka jahat kaya itu nah, jangan. Bisa jadi. Nya mun urang hudah kanyang di lain tu, surungi nah ada, kada matok lagi. Nya kanyang sudah. Tapi jangan basangka jahat pian, bisa jua laki pian tu liwar uyuhnya. Atau memang inya ada penyakit, jadi pian kada kawa manyangka-nyangka nang kaya itu. Biar laki kada handak, langsung ja, saku ni babini pulang ja. Kada mau nang kaya itu. Bisa jadi laki tu kauyuhan luar biasa. Kada mau cagat nang itu bila uyuh. Atau ada penyakit, kada mau cagat. Atau ada nang maulah hatinya tu kada nyaman. Atau ada nang mengganggu konsentrasinya. Itu tu bisa kada mau jua. Baya mulai cagat, anak bangun guring. Ah, parai dah. Kada mau lagi ngintu bangun. Tuhuk mahidupi, dah mau cagat lagi. Guru batakun, doa bini mustajab daripada doa mamanya laki, adakah dalilnya? Nah, minta penjelasannya. Aku udah tahu dalilnya. Mana jar mustajabnya doa bini gasan lakinya lawan doa mamanya gasan anaknya nih? Mana yo kira-kira mustajabnya dua? Sama-sama mustajab jawabannya. Insya Allah sama-sama mustajab. Wallahu alam, power siapa nang paling kuat di antara berdua? Kalau statusnya itu sebagai anak, ya doa kuitannya paling manjur. Doa bini ni pun mustajab jua gasan lakinya. Jadi ulun kada tahu ai dalil secara anunya, apakah nang mustajab antara badua ni. Wallahu alam. Intinya sama-sama mustajab. Bini mendoakan laki pangabulan, mama mendoakan anaknya pangabulan jua. Ma banyaknya heh. Empat uting lagi nah. Ya sabar eh. Ada seseorang bercerita kepada saya bahwa sanad orang tersebut sampai kepada Abah Guru Sakumpul dan Habib Umar. Dan ketika saya berbuat salah kepada sidin, sama dengan ulun katulahan lawan yang dianggap padatuan sidin, Abah Guru lawan Habib Umar. Tawassul jer. Napa nih? Yang ulun tanyakan, sanad seseorang bisa didapat secara roh atau keturunan atau paguruan dari ilmu. Kalau berbicara sanad, sanad itu harus diambil dari guru ke guru, guru ke guru sampai ke Nabi Muhammad. Itu sanad. Itu sanad yang musalsal namanya, nang bujur-bujur basambung. Kalau keturunan itu silsilah. Fulan bin Fulan bin Fulan bin Fulan bin Fulan sampai ke Nabi Muhammad, itu keturunan namanya. Kalau berbicara sanad itu dari guru ke guru sampai ke Nabi Muhammad. Guru, kaya apa amun ulun bingung karena ulun bisi mama dua nah. Dua bisi mama leh. Ulun bingung di antara umpat mama kandung apa mama satunya. Sedangkan abah Abahnya satuja, kaya apa baiknya guru? Sedangkan abah ulun habis jodohnya, apakah salah ulun tinggal dengan abah untuk meringankan beban mama ulun? Masalah anak, handak umpat siapa, itu hak anak. Kalau dalam fikih, anak itu hak mamanya sampai umur 7 tahun. Dalam fikih, bab hadhanah itu sampai umur 7 tahun. Kalau anaknya beumur sudah 7 tahun dan anaknya sudah rasyid, bisa memilah dan memilih mana baik, mana buruk, mana nang harus inya gawi, itu hak anaknya. Ulun umpat abah haja gin, ulun umpat mama haja gin, itu hak anaknya. Dan kita sebagai kuitan harus berlapang dada. Anak ini lebih senangnya umpat siapa, kaytu nah. Jadi masalah ikam handak umpat siapa, handak umpat siapa, itu tergantung ikam. Kembali ke ikam sorang. Dan tentunya jangan lupa bapadah lawan kuitan. Ulun handak umpat abah haja gin, Ma ai, bapadah. Nah, supaya nyaman tu lah.